Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 taríke Ogost 2024, bicí baror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar ar duicán hóboror surhí ókkol. ICJ adalotor hókum mozin Bormáye jenosaid gorár baade basi asé dé Ruáingga ókkolóre no maron zoruri. Militeri kaunsilye Y-12 lombor jet filin loi bumbari gorér, atongbaadi Mog bagiye dohól goijjé dé zaga ókkolót. Bangladecór noya córkare hoiyé Ruáingga ókkolóre héfazot goríbolla Komi Somagar duiyó mozire. Bangladecót asé dé Ruáingga refuzire abar barái diyé mací raconor thiañ 8 dólarottú 12.5 dólar. Boidecór hóboror surhí. Dhanmondit abasik bildingot oin dóroné tin zon agát faiyé. Hóboror húlasa. Bormá hoóde yían boóut zator koum mili táke dé ekkán dec. Zat beggún nizor azadi loi nize tákileyó zuke zuke militerir zulúm ottasar haça mara boddac gorát asé. Montor Bormár decítta sóhulot asé dé etebare decór bútore decór baáre aáza gorí faribár ejazot, táki faribár ejazot, fonná fori faribár ejazot, hókumoti ham gorí faribár ejazot beggín asé. Montor Ruáingga Bormár decítta ói baade yó hítarar hálot decítta oinno koumor dóilla noó. Zuke zuke uçí aiyér dé militeri ókkolé Ruáinggallói ducmoni hísafe bortou gorér. Ruáingga ókkol Bormár decór bútore forane basi tákonor baabute kanun banai bañdá di rakónor zoriya ek farattú oinno farat zaibar ejazot, sehétor mutallek elac gorí faribár ejazot, uorot tokkar fonná fori faribár ejazot, iín kessú Ruáinggalla nái. Iín baade yó oinno insáni hók ókkol beggín bon gorí rakí baade góror falede goru, moóic, sóol, kurá, faik foiccó, iínor uddúa listí hókumotor hañsé zoma gorá foré. Taáke hókumotottú mone hoóde hétunot harí lofélai fare fán rasta banai raikké. Endila nokcór andáre militeri hókumote Bormá azad óiye lóti aijja foijjonto lagatar 76 bosór Ruáingga ókkolóre niyomitore zulúm gorí aiyónor zoriya Ruáingga ókkolór solasol ar rocóm rowac ar nuwa solasol, insán hísafe táka ar solafira niyom ar tortib beggín Bormár militerir kaunsilye borbad gorí félaiyé. Iín beggín muúntu rakí Ruáingga ókkolé nizor moum hálor baabute ufái neelaibólla fura duniyair hañsé aros gorédde zana giyé. Mongdut atongbaadi Mog bagiye dohól gorí geruwa di raikké dé zagat militeri kaunsilye Y-12 lombor jet filin loi thaime thaime bumbari gorér bóli zana giyé. 20 taríkor din 3 baze militeri táke dé atarafottún cúru gorí Céça Bum, Sóra Bum ókkol marat accíl dé ziyán yar age honódin nó deikó bóli suk dehá gobá ókkolé hoiyé dé zana giyé. Militeri kaunsil ar atongbaadi Mog bagir dormiyanot bicí sokto laráir zoriya Mongdur baáre laráittu basi asé dé Ruáingga ókkol kessú fara ókkolot janor hótorat asé bóli zana giyé. Mongdut mazé asé dé atongbaadi militeri kaunsil becá bicí gáñthi ókkol atongbaadi Mog bagiye dohól gorí baade ehón militeri kaunsilye hábar zas ar fanír zas loi bol di larái gorédde dehá zar, ziín atongbaadi Mog bagiye zobinot foredde lot far. Laráittu basai loi sóoli raikké dé Ruáingga ókkol toitta sára loi asé. Atongbaadi Mog bagiye kemot raikké dé zagare militeri kaunsilye bumbari goillé dái zaibar zaga nái bóli hoiyé. Ehón sokto larái solédde thaimot laráir moidan loi duré zaibálla fottuar bóli hoiyé. Sórkar Debilar kemot atongbaadi Mog bagiye uggúa górwalir fisé 10,000 thiañ dóre diyé dé zana giyé. Zatiyo Somagar duiyó muzire Bormar hálot hóraf ói Bangladecót aái sára loi táikke dé Ruáingga ókkolóre nizor aramiyót bála táke dé héndilla ham gorí zaibólla hoiyé Bangladecór noya sórkaror uziroré. Bangladecór noya sórkaror uzir jonab Muhámmod Yunusoré Zatiyo Somagar duiyó muzir Antonio Guterres mubarekbad zanaiyé bóli hotá hoibar ezazot asé dé Stephane Dujarric e hoiyé. Bangladecór hálotoré nizam gorí bút goríbolla ham gorí zadde híyanot Zatiyo Somagar duiyó muzire mubarekbad zanaiyé. Gura fuain ar maya fuain aró homcíngga koum ókkolóre cámil gorí ham gorí zaibo bóli acá gorér bóli Zatiyo Somagar duiyó muzire mubarekbad zanaiyé dé híyanot hoiyé. Aró hás gorí homcíngga Ruáingga ókkolóre hefazot goríbo bóli acá gorér bóli hoiyé dé zana giyé. Bangladecót asé dé Ruáingga rifuzire 2023 conot mazé racén homai dile zonfoti 8 dholar thiañ dito dé híin abar Ogos macót 12.5 dholar barái diyé bóli duniyair hánar entezamor dhái WFP r hotá hoibar ezazot asé dé Tarek Salahuddine hoiyé. Bormattún Bangladecót e macót címa farai házaror uore noya gorí Ruáingga aiccé bóli Ruáinggar lidar ekzone hoiyé. Noya aiccé dé hítara ehón honó racón fattiri ókkol nofár bóli hoiyé. Ogos macór mazé añára zon fisé 12.5 dholar thiañr baça loi 1468 thiañ Bangla thiañr mal faileyó añárar egana gucthí kemot aiccé dé hítarattúno añárar borabor dorhar. Hítara honó modot nofádde hétolla añárattún hána fina diya forer bóli Kutufalong kemot táke dé Muhámmod Toyufe hoiyé. Januari macót WFP e Ruáinggar fottí macór hánar entezamir modotoré ekzonolla 8 dholarottú 10 dholar barái di bajet fúrai giyé dé hétolla ek macór thiañ loi dui mac sola foijjé bóli hoiyé. Hé thaimot WFP re modot gorédde dec ókkolot modot homi giyé dé hétolla 21 miliyon dholar thiañ homi giyé bóli hoiyé. Boidecór hóbor. Ogos macór 21 tarík buidbare biínna lokbok 10:30 baze Bangladec Dhanmondik 5 lombor roudor 12 tala bilding ekkánor aicto talat oin dóijje. Hóbor foónor loge loge sówane oin nifáde garí aái onumanik 45 minitor bútore 11ta 15 minitor mazé oin nifái félaiye bóli oin nifá fulicor ofícali hóbor mozin zana giyé. Oin nifá fulicor report mozin tin zon manúic agat faiyé ar foritore luksán keén óiye zana nái bóli hóbor mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.